êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Pleiku, ti Kon Tum, msĕ sơăi, knŭk kna klin ngă jhat ƀai. Knŭk kna klin čăm biêng krư̆ đăl, knŭk kna klin mă sang mă lăn hruê anei ênguôt snăk. Snăn dei kâo čiăng êmuh ih, Ama Gan. Si ih ƀuh ti, msĕ si ƀuôn sang ih, yang ƀuôn ih, hlăm ƀuôn sang ih hruê anei, kơ klei truh, Yuăn klin ngă jhat ƀai hlăm ih, asei mlei ih leh ƀuôn sang ih, msĕ snăn. Ti blŭng hlô di bnei kơ lu ñu ñuôn tơ, năng bnei kon plei wei hăm, hlăm ñuôn tơ, năng ñuôn wă pơma kơ lu cán bộ ƀuôn, tơ xã noh, cán bộ Siu Bếp. Phó chủ tịch xã. Trương Văn Hoàng là chủ tịch xã Yuăn anăn. Yuăn ih. Ñu ngă anăn gah anăn gah plei mei anăn. Năng ia anei, tê anei. Ñu hiêp gŏ ia anăn wih tê, anăn dai anăn plei mei anăn plei klah, plei mei, plei tơdah anăn ia thu gŏ. Djiê bi, ñu đăp hĕ ia ñu mă ba kơ ñu. Mă ba kơ ñu, ƀuh kơ ñu. Kâo hmư̆ leh rĕč plei klah, kâo ƀuh leh. Plei klah, plei tơdah anăn. Anăn bếp anăn tŭm dih dơ̆ng. Mei đuĕ pơ Thái Lan anăn ñu dŏ. Mei anăn ao. Mei anăn ao, mâo dưi lŏ dôk ôh. Mei pơ sang anăn kâo đuĕ pơ Thái Lan anăn ñu mei mơ̆n. Mei phung pơ sang. Mei anăn sang anôk mei mơ̆n. Sang anôk. Anăn Yuăn ñu bi mei ôh, dŏ ta đuč. Yuăn ñu brei kơ dŏ ta ngă dŏ ta đuč. Siu Bếp. Trương Văn Hoàng chủ tịch xã anăn. Msĕ snăn. Hoài là công an xã mei mơ̆n. Ñu anăn chuyên môn teh čăm ană Jrai pă mơ̆n. Ñu anăn weh ñu kơ anăn ană Đêga tơ. Ană Yuăn ñu rŏng yơh. Ană Đê ñu ngă. Ñu ngă. Ană Đê teh. Anăn mei anăn ñu bảo vệ những cái môi trường sinh thái ñu lĕ anăn môi trường ih bui anăn lĕ. Môi trường ñu. Ñu dŏ pơ plei mei anăn, hăk rah plei mei anăn ñu rŏng bui. Ảnh hưởng ană plei laĭ anăn, anăn hil kơ ñu anăn, ñu hil glaĭ dơ̆ng weh. Ñu, yua kơ ñu ƀơ̆ng dŏ ñu, anăn prăk dŏ ñu. Ñu čem công an ñu. Ană plei ta laĭ anăn ƀuh anăn hil weh. Ñu hil kơ ta. Hil kơ ta, teh ta weh. Ñu lợi dụng công an. Trị dân ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Lợi dân trị dân ñu lĕ, mă công an anăn, teh ană plei dơ̆ng ñu. Drei ƀuh mâo mâo klei djŏ ôh ih. Ñu ngược số ñu. Ưn mưn ñu dôk hlăm ƀuôn sang drei ƀuh yơh. Drei lač kơ ñu rông ŭn krah anôk mnuih lu ñu pia ô nhiễm môi trường ƀuh yơh. Ñu khăm hmư̆, ñu khăm gưt, ñu gỡ bỏ tháo đi, ñu mâo trang trại nuôi, ñu khu xa dân cư ñu dih anei. Ƀiădah mâo mâo ôh. Ƀuôn sang drei lač lŏ čăm ƀuôn drei, lŏ čăm sang drei, čăm Êđê drei. Ƀuh yơh. Ênguôt sang. Msĕ snăn. Sa anăn dua. Kâo ƀuh hră mơi ih tăp anei, dei Ama Gan. Si ngă ñu mơi ih dơ̆ng mơ̆ng anôk phŭn ñu mơi ih, si ngă dŏ bruă ñu mơi ih. Mơi mơ̆ng ta biểu tình 2001 anăn. Ih dleh lah. Kơ jih jang klei. Ta nao biểu tình anăn, đòi kơ lễ đạo. Anei ta đạo. Ba lĕ lăn ia mơi. Yuăn plah mă. Brei ñu ba wĭt lăn ia. Ba wĭt đê ia Đêga ta. Anăn ñu hil. Mơi nanao ñu mă krư̆ hĕ pô năm ha dih. Krư̆ năm ha. 6 thŭn. 6 thŭn krư̆. Ok. Glaĭ dơ̆ng pô anăn Thanh Hóa dih anăn kâo chống đối ñu mơ̆n. Glaĭ anăn, jơ̆ laĭ anăn công bằng văn minh pă. Ană Đêga anăn mơi anăn, dih anăn gạch anăn, Yuăn ñu anăn, gạch 80 1 mét. Yuăn ñu anăn. Yuăn ñu anăn. Ñu anăn čem Yuăn ñu đuč. Anăn Đêga tơpul anăn Thanh Hóa anăn djai tơ. Djai wa ksơi, êa ñu bi hmâo. Djai. Yuăn ñu čem, lu cán bộ ñu. Ñu dơ̆ng anăn, ñu lač kâo chống. Chống lu anăn, trại anăn. Trưởng ca trại anăn. Nguyễn Văn Vân anăn, thiếu tá trưởng ca. Kơ kâo lač ñu lač kâo chống anăn ñu khóa dlông kâo 2 tuần dơ̆ng. Kŭm, kŭm anăn. 2 tuần. 2 tuần. Chống, msĕ si, dŏ ih chống, msĕ si. Lač kâo ih phản đối dŏ klei ñu yua, ih ñu lač kơ ih anăn hă? Ñu, kâo phản đối kâo ñu bi hmâo anăn dŭm đơ, dŭm đơ kơ ană Đêga, ană Yuăn. Anăn hă. Amâo mâo klei mtăp đơr ôh. Mtăp đơr ôh. Anôk pĭt anăn pô sa klŏ gač điêt. Ñu sa klŏ gač 80 sa mét. 80 mét. Anăn hă, kâo anăn ih lač, lač anăn lŏ nao kŭm dơ̆ng. Kŭm dơ̆ng dua blư̆ anăn. Snăn drei ƀuh, amâo mâo klei mtăp đơr ôh, ih sa klei ih. Không được công bằng. Krư̆ ih sa blư̆ anei hĕ amâodah dua blư̆? Sa blư̆. Sa blư̆ 6 thŭn ih. 6 thŭn. Bơ leh wĭt truh tinăn wĭt ƀuôn sang ñu mơi nanao hlŏng kơ ih đuĕ anei. Mơi nanao yơh. Mơi nanao. Mơi nanao yơh. Mơi nanao yơh leh kăm khă ñu pia, cấm không đi, rời nơi cư trú. Rời nơi khỏi cư trú, ƀuh yơh. Ñu cấm. Ñu cấm. Cấm. Snăn drei ƀuh amâo mâo klei êngiê ôh ih. Mâo klei êngiê. Amâo mâo klei jăk, mâo klei mơak ôh. Ƀiădah sa hdră Aê Diê, adei Magan ah. Tăt ba ih truh ti ala čar Thái Lan anei, djŏ mơh. Anăn. Hnơ̆ng ñu mơi ih, hnơ̆ng ñu kăm khă ih, hnơ̆ng ñu ngă ih amâo mâo tlaih ôh, djŏ mơh. Mâo tlaih ôh. Ƀiădah hdră Aê Diê jing tlaih. Snăn jih jang drei ƀuh klei anăn, Aê Diê jing yuôm. Mâo Aê Diê ih tlaih, Aê Diê atăt ih ƀuh yơh. Lu ayŏng adei hruê anei, drei ƀuh msĕ si ƀuh plei pla ih mơh gơ̆, ƀuôn sang ih mơh. Hlei pô, anăn drei ƀuh hlei pô, anăn jing Rmah Khŏ gơ̆. Ƀuh yơh, leh Siu Ču gơ̆, mất tích mất tăm leh hruê anei. Čiăng ñu djai. Anôk digơ̆ nao. Ih ƀuh yơh, gơ̆ mđuĕ dê jăk ƀiă, mă ti biên giới Campuchia, ƀudah mă ti Sài Gòn. Anei gơ̆ anăn dôk ƀơ ƀuôn sang thâo gơ̆ nao ƀơ hma, nao ƀơ hbei, mă hĕ gơ̆ lač gơ̆ đuĕ, čăm biêng hĕ bi mdjiê hĕ gơ̆, ih ƀuh yơh. Anăn msĕ snăn, anăn drei ƀuh sa klei ênguôt knŭk kna Cộng sản Việt Nam kơ mĭn jukul. Jih jang klei anăn. Msĕ si hĕ adei, si lŏ dưi dôk. Hră mơi tăp anei mtam ƀuh yơh. Pŏk klei dua tu pŏk mâo mă lah. Mâo tŭ ƀuh ôh mơi mnuih snăn kơ mĭn jukul lah. Msĕ si anei. Adei anei. Magan Sugeh anei. Pap snăk, ênguôt snăk. Krư̆ lap, anăn lap. Ama gơ̆ bác sĩ. Ya, ñu djai dơ̆ng mơh. Djiê mơh. Djai mơh. Năng anôk ih anăn, năng tỉnh arpia anăn. Năng huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Ama ñu mă bruă bác sĩ ti tỉnh Gia Lai anăn bi mdjiê leh. Huyện Chư Sê. Ti huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Ênguôt snăk anăn drei ƀuh. Yuăn klin lač công bằng, dân chủ, văn minh. Pă anôk dân chủ văn minh, pă anôk công bằng anăn. Chưa thấy gì. Ih ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh lu ñu mdjiê bác sĩ. Ñu mdjiê msĕ si mrâo anei, tầm cỡ tháng 2 đó. Bác sĩ Bliu Arul. Ñu pia phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk, kâo thâo Bliu Arul. Kâo dôk mă bruă ti khoa cấp cứu nhi bệnh viện đa khoa Đắk Lắk. Bliu Arul jing phó. Phó ñu mâo tlâo, Đại Phong sa, dua, Bliu Arul dua. Tlâo lĕ, Nguyễn Thị Tiến. Ñu mâo tlâo phó. Giám đốc lĕ Bùi Trường Phong. Ih ƀuh yơh, tlâo phó. Snăn gơ̆ wĭt hưu sa thŭn krah hlŏng djiê yơh. Leh hĕ Bliu Arul djiê hlei pô, lu snăk mnuih djiê. Leh hĕ Bliu Arul djiê, anăn jing hlei bác sĩ Bhăng gơ̆ djiê, wĭt hưu djiê mơh. Leh bác sĩ Dhiăm gơ̆ djiê mơh, cây số 19 djiê jih yơh. Hruê anei hĭn hlŏng djiê mơh. Y Gĭ Niê. Y Gĭ Niê anei lĕ mă bruă msĕ si dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1984 hlŏng truh kơ hruê gơ̆ djiê anei, gơ̆ mrâo wĭt hưu, amâo mâo thŭn ôh djiê yơh. Êlâo gơ̆ djiê lĕ adei, brei gơ̆ nao tham quan Hà Nội dih. Anăn hlŏng djiê. Ngày 23 tháng 12 2022. Nao Hà Nội digơ̆ pă. Truh hruê anei anăn ngày anei, ngày mùng 10, ngày mùng 10 gơ̆ djiê, anei ngày 12. Mgir adơr ngày 13. Ih ƀuh yơh. Ngày mùng 10 tháng 12 2023. Djiê yơh. Ênguôt snăk, anăn drei ƀuh Yuăn bi mdjiê drei dih. Ƀu mdê ôh hŏ ama, ih ƀuh yơh. Anăn ñu bi mdjiê lu snăk. Bác sĩ Her gơ̆ djiê drăm êdeh. Bác sĩ Bhăng gơ̆ djiê mơh, ung thư mơh. Bác sĩ Dhiăm gơ̆, ma wĕ gơ̆ djiê mơh. Bác sĩ Bliu Arul gơ̆ djiê mơh. Ih mĭn lah. Djiê ai, snăn digơ̆ hruê anei. Digơ̆ dôk mă bruă ƀơ bệnh viện gơ̆ huĭ yơh bác sĩ gơ̆. Gơ̆ lač bil kâo djiê adei amâo thâo ôh, bil kâo djiê ayŏng amâo thâo ôh. Năng ai ñu wĭt hưu kâo djiê yơh gơ̆ lač. Ya ngă gơ̆ ƀuh leh. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ih lač ƀuh yơh. Ƀơ ama ih anăn dah bác sĩ, ƀơ ih bác sĩ dih. Mơi lah tŭm anei tŭm hră mơi ƀuh yơh. Msĕ ih dah ñu lač kâo chống nhà nước. Prăk ama ih anăn Dah bác sĩ anăn djiê hĕ mơh. Ƀiădah ñu lač, si ngă ñu lač, mtô čiăng kơ thâo, čiăng kơ knhâo, čiăng kơ jing bruă. Ƀiădah ti leh jing bruă, leh mă bruă djiê hĕ. Ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh, amâo mâo klei jăk ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Snăn kâo čiăng lŏ êmuh lŏ mâo klei blŭ dih. Năng kơ năng ta khŏm răng leh anôk plei ta. Yơh leh. Leh ngă năng hlăm xã, hlăm huyện, hlăm tỉnh, răng bĕ. Mơ̆ng anei pnăp. Yơh, yơh. Yuăn bi hmâo tơlơi ñu wă čem ta dơ̆ng rŏng ta, ñu luôn luôn ñu wă pơdjai ta đuč. Yơh leh. Ta khŏm răng, một. Lu cán bộ. Jrai, leh Êđê, Kơho. Răng bĕ. Ñu bi lui. Ñu mâo lui. Ñu wă pơdjai goh ta anei. Răng bĕ. Dŭm anăn kâo ta. Yơh leh. Yua ya ngă ñu bi mdjiê anăn ñu huĭ kơ drei knhâo djŏ mơh dih. Kơ dơ̆ng. Drei knhâo anăn lĕ, jih jang klei anăn lĕ, ti anôk drei nao, drei yăl dliê, arăng hmư̆. Hmư̆. Drei blŭ anăn arăng tŭ, arăng ư, ƀuh yơh. Anăn leh. Anăn ñu huĭ, ñu bi mdjiê yơh. Yơh, yơh. Yơh. Msĕ si kâo dôk djă êa drao dŏ UN kơ GRS anei ƀuh yơh. Ih mâo bằng cấp mơh kâo mâo kâo lač, ih mâo bằng anei êa drao mơh kâo mâo, ok. Ih mdah leh kâo mdah arăng brei kâo ñăn êa drao yơh. Snăn lah. Bi lu mnuih mâo ñu lač, ƀiădah bi bằng ih ti anôk, ti Việt Nam dih wă sang. Arăng amâo brei ôh, snăn mơh. Ih mâo bằng tốt nghiệp đại học mơh mâo. Ih hriăm hră mơh hriăm, nao bruă ih mă. Quốc tế arăng công nhận. Ñu huĭ snăk, anăn ñu bi mdjiê jih. Ñu pia, tlaih mâo phŭn ih dôk ôh ñu čiăng. Ăt biêng nao sang drei. Mă krư̆ nao drei, mă mdjiê nao drei ñu čiăng. Ƀiădah dŏ anăn Mi lač no, sa thời gian đuč ñu dưi. Djŏ ñu nao vĩnh viễn snăn ôh. Ñu nao vĩnh viễn snăn msĕ si hruê anei, ñu dôk biêng nao sang ƀuôn lê, dôk čŭk nao sang, djiê jih yơh drei. Snăn, Aê Diê ñu kăm mâo hdră, kăm dlăng jih jang klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam. Snăn ơ găp djuê pul. Snăn tinei mmông jih leh. Lŏ mjưh mdei, dua ayŏng adei, bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.